Ta paradema rohatta martangyang mahita di bagasan rohatta ganup marsada-sada. Amen. Masuk mahita. Hamu dongan nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus sadarion ima ari ni debata beta ita marlasin roha sumurung mai makalason holong satia ni Tuhan natokto mangarahut holong para lealeon di evangelisas Krinsiskerias Ham di Jerman dohot hita huria Kristen Indonesia hakai tahamulate homma naung boho 40 tahun lelengna para lelaleon sia tahun 1970 saat tahun 2020 sada para leleoni hot jaladasip gok holong para hahamaranggion pakirimotta ditangyangta marhito minggu para leon sadarion para leon ni ekaka ham dohot hakai lam tumogum jala manoktong di bagasan holong para hahamaranggion jala bayan sangap di Yesus Kristus uluni huriai sadarion rap dohita dohot dongata huria ekaka ham patupa parmingguon ima minggu partnership atong taparade maroha nang pikirata masuhata ma parsaorata doho debata marede mahita sian nomor edde 300 ono plusia ayat sada doho ayat 2. Minggu para leon ni ekakaham dohot hakai sadarion pukau tama hola di bagasan goar ni di bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia stopa langit dohot tanaon di pasaur madamena tu todita amen. Yesus Tuhan nami bereng hami nadison pinar mahami do hami saluhu na nadison
Saya si roham dihami sa pangulu hamion. Amin. Maredehita sian edeta nomor 6 ayat 1 doho ayat 2. Idama dengan nai do sonang nai molo tungpungu sahudulan aka namarhaha marangi. Songon dapur ni Hermon nama baor tu aka dolo Sion adi sido di parbaga Jahoba pasu-pasu hangoluan saha rodi saleleng ni lelengna martangi yang mahita. Ale Tuhan Jahoba parguguna sohatu dosan jala parasi rohana sumurung. Puji-pujia dot hamulate umma di sobah rohanami tuho. Holong setiami natokto mangaramoti. Holong parhaha maranggion di paralaleon ni Huriam eka kaham do hakai di minggu paralaleon sadarion sian serep ni roha rodo hami tu adopamu mangido leho matodim to di porbadia natokto mangaramoti paralelon nami Huriam tujuluanon holong nasian hoi malam togu mangarahut parhaha maranggion ni Huriami loas mahatam mian di bagasan rohanami asa tarabayan hami marpangalaho na dinggan di adopamu. Dingolu para leleon nami, doh dingolu si ganupari. Hupa saat hami masaluh nai, holan di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin didongani Tuhan debata mahi tahun saluh na amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatangihon ma hatani debata sikak nipati di mingguta saderion imana tarsurat di Heber bidu 10 mamukasian ayat sada doho di ayat 10 songonom mahatana manok tong maholong ni roha di dongan alay unang malupa hamu mabayan na dinggad dohot mangulahon asin roha
adi halomoho debatado akka pelean na songoni martangiang mahita mangidogogo tu debata ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon na hobar tu hatami amen. Tapuji Tuhata marhite deta sian nomor 115 ayat sada ditambah ayat 3. Diadopan ni debata nasun badiai tatopoti maluhukna dosata nagudangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung asima roham midahami halak pardosaon hatamdo namado namarhamarangi dohami akan atinobusmu alai jojo dohami marparangi na sotikos jala maulahon na sodenggan maradopod dongan nami jojo dodang gabe pasu-pasu hami maradopod dongan nami balik sa gabe patubu arsa di dongan nami marhite-hite hata pikiran nang pabahenan nami jojo doholan ahut jala mamikirhon diri nami sadiri hami dang tagam rohanami dihadirion nidongan nami na adong humaliang hami. Sakak mudo na pasadahon huriam eka kaham dohot hakai marhite-hite para leon naong 40 tau lelengna ni rahot ni holong para hamaranggioni hatamdo na mengajar hot Tuhami asa manoktong maholong ni roha di dongan paingok mahami molotung gabe lebahami maka molatehon hinauli ni parhamaranggioni ajari mahami Tuhan asa tu gogo nang pikiran nami lao makanguluhon jala mangaramoti para leleoni lam tutoguna tu akka partikian nanang ro loas masakakmu Tuhan nama bayan para leleoni gabe pasu-pasu ni huriami doho di portibion bayan ma para leleoni huriam eka kaham dohot hakai gabe pasangapon diho jala makorholas ni roha di saluhna ruas ni huriam di Indonesia nang di Jerman pe marpangulahi ma roham tungsura marhaga leon hami nama korhon gabe tubu akka hurangan nang hasalan di nama kangoluhon para leleoni hami jalo mahami hola di bagasan gorni Yesus Kristus Tuhan nami amen.
pangihon hamu mahatani debata manesa dosata. Nunga pola hupasisi songon jala songon obun nama norop akka dosam. Sai mula maho tuau ayau do si paluaho. Hasanga poma di debatana di gijang. Maredehita sianedeta nomor 500 ono pulusia mamuka ayat tolu. Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tar surat di buku nisi Lukas bidudua mamukasian ayat 40 sada sahatu ayat 52 songonom mahatana jalaganuk taun laodo natorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun rap nakot donasida songon nasomal di pestai. Diri punasida naung rap dongan sauduran ibana. Jadi di dalanina sida mah persadarian mengalului ibana di tonga-tongan akka todong dohok dongan. Salpu toluari dapok nasina ma ibana dijoroi hudul-hudul di tonga-tongan ni akka guru tumangihon hata nasida huhut manukun-nukun. Marnidai ibana songkot dorohana sida jala di pakuling inanai ma ibana buasa dibayan ho songoni tuhami anaha berni doh wahab hami dohot amangu mengalului ho. Alai dang diatu sinasida hata nanido naitu nasida laos tua doibana rap doh nasida sahat tu Nazaret jala panguloi doibana di nasida alai di peo inanaido sude namasai di bagasan rohana rap mahita jadi lam gadama toras ni rohani Yesus nang di dagingna lam di halomo debatado nang jolma ibana. Martua mahala nau bege jalan nau peop hatani debata. Amen. Tapuji Tuhata marhite deta sia nomor 272 ayat sada dohot ayat 2.
tindakom maha porsyautai diadopan ni debata rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suhatu dosan natumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai iman tinubuhon si Maria nagabe-gabea saton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido Tuhatan atau mau na bernit di panghuman ni selatus nama tarapajal libana di hau pinor silang na tua tuban watoro ni tano na mulak mato ulu dari patoluhon nama naik tu surgula hundulut siamun debata Jehovah amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pamamulak sogot tu tano on mangoyal mangolu doho namate au porsea di tahun di porbadia jalau sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan abadia doho diasani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogok daging hal lang marede hita siana deta nomor 70 ayat sada dohot ayat 2. Dame na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang di bagasan minggu pasapulu onopon dung Trinitatisom, Laos di somma muse di patupa minggu partnership manang para lialion ni hakai dohot EKK HAM na adong di Jerman. Dienet hata ni debata dihita natar surat di Parjamita bidu 10 mamukka sian ayat 10 jalamar haujungan di ayat 15. Tajaha marga tisorin laos tapai hutihut hatana. Songonom madidok, molodung matultul takke dibahen manangise,
jaladang di Garut babana, ikom mangasahu gugu nama ibana manalikon, alai namar hasiyakon lomoro hani pinggol ube pakatayon ni halak napistar, alai bibir ni halak naoto mamudut ibana sadiri. Sai di padiak diak halak naoto do hata-hatana, dang diboto jolmai manangahan masa sugut, tungise mapa boto hotu ibana, manang ahana masa dung salpu ibana. Ido sahatna, horas madihita saluhutna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do hata nama dok, jalaga bisa ada hari puran niganup nasa kapangat tusiota. Taringot tu bisuk, hapistaran, hautoon. Adong do hatai nama dok, tagonad do halak na bisuk, maribakon halak na pistar, manang halak na malo. Ala ganup nasa akka halak na marbisuk, boy do ibana mamakke hapistaran manang mahamaloon na, tuaka ulaun na dinggan. Alai bolo halak na pistar, belum tentu ibana boy mamakke ganup nasa akka hapistaran na itu akka ulaun na dinggan. Isarana akka koruptor, malodui. Isarana akka panakko nama bobol rekening, manang akka hacker, nama bobol akka akun ni perusahaan manang akun ni jolma. Malodui. Alai songo dia dipake nasida hamaloon nai, dada gabe tuaka ulaun nadinggan, alai gabe ulaun nasodinggan. Nadinggan, dada gabe ukuran niganup nasa dirita, manang nadinggan ni bukan persoalan subjektif ni hajol maun, alai hadinggano ni ukuran na ima hadingganon hasitongan nasiat Tuhan. Damang dainang na hinaholongan, alani di buku parjami taon, omma buku na sinuraton ni Raja Salomo, Raja Nabisuk na tinadda ni Portibion, diganup nasa akka parnguluon saha tunuaing pe. Laos di pasaha do songo dia do habisuhon songo dia hautoon. Molo di bagasa turpuk tanang tajaha odeng, takas didok, molo dung matultul takke di wahem manangise, jaladang di Garut babana, ikom mangasaho gogona maibana mandalahenon. Dang bui be istarana gugu napas, alaiko ditabba gugui muse mamake takkei. Asa bui pakkeo ni bana, ipe ra dang maksimal, dang tip be na pinotong ni takkei, ale bui do gabe sarsar. Jala damang dainang songoni maganup nasa akka naso adong bisuk na mamake ganup nasa akka parbinotuan na sudido rajol madok kamalon, sudido jol mamalo, sudido jol mapistar, alai sudi sisakku hamaloon na, manang sisakku hapistaran nabi, dakula sisakku sahik na dong ate, do sisakku hamaloon na, sisakku hapistaron na. Damang dainang alani ganup nasahita di akka parbinotoani rikot marbisuk. Bisukima dinalaho boy patupahon ganup nasa akka parbinotoan hapistar. Dang bemerlebe hapadian ni panubuti. Halak napadde do nabuira mabejina uluk. Ada kelebihannya, dia bisa menjinakkan binatang buas seperti ular. Tetapi kalau duluan orang itu dipatuk ular itu, ahamalabana,
Apalah artinya dia menjadi orang yang pintar, yang bisa menjinakkan ular, tetapi dia sendiri sudah dipatok. Songoni diupamahon ganup nasa akan auto nang pe napistar. Songoni ma diupamahon akan auto pistar alai dang marbisuk. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani di patorang parjamita manang silah rohata alai dang diulah kolong. Songonima na pinangido ni Tuhan asa molotung pedidok holong dari dapat dohani sian pabahenan. Makana halak na heamale pasti dihamuliate honibana molo naung mangan ibana. Halak na mauas didok ibana mauliate molo dung minum ibana. Artina dipakilala honibana gabe guru ganup nasa pengalaman na namalena gabe diboto ibana patu pahun nadinggan. Halak na heamar sahit pasti dihamuliate honibana bolo naung malum ibana molo marhahi pason ibana. Dihitanahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada. Jala di bagasan namar pungui keluargai Roma among naon na kebetulan ibana sahalak pejabat tinggi negara na sukses.